Уяв умӗн ял-хуласен урамӗсенче те асамлӑх хуҫаланать. Юртан тунӑ кӳлепесемпе, Ҫӗнӗ ҫул паллисемпе тата капӑр чӑрӑшсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ киленчӗ. Кунта пӗр-пӗр юмаха лекнӗ евӗр. Юртан тунӑ кӳлепесем, капӑр чӑрӑш, тӗрлӗ тӗслӗ ҫутӑсен вылявӗ. Шӑнкас ялӗн асамҫин Николай Ивановӑн тӑрӑшулӑхӗ ҫулсеренех кашни килен-каян кӑмӑлне ҫӗклет. Хальхинче те вӑл хӑйӗн ӗҫне чунтан парӑнса пурнӑҫланӑ, ҫӗнӗлӗхсем кӗртнӗ. Чӑрӑш ҫине, сӑмахран, тетте ҫеҫ мар, маска та ҫакнӑ. Ҫӗнӗ ҫул йывӑҫҫин чирлеме юрамасть-мӗн. Юрӗ кӑҫал сахалтарах ҫурӗ. Ҫавӑнпа та кӳршӗсем патне кивҫене те кайма тиврӗ, тет кил хуҫи. Интернетра та пулать унта. Мӗн почта пырса кӗрет, ҫавна шутласа лепить тӑватпӑр. Хӑҫаки ачи-пӑчисем пулӑшаҫҫӗ унта, внучкисем. Тепӗр чухне килеҫҫӗ те шӑматкун валли кашни кун. Кашни кун пӗршер-пӗршер ҫемех фигура туса пыратпӑрччӗ. Ача-пӑча кунта постоянно ҫӳрет. Халь те вон ярӑнаҫҫӗ курӑнать, чупаҫҫӗ йӗри-таврах. Большинство кӑнтӑрла килеҫҫӗ, кайран ӗнтӗ халь каникул вӑхӑтсенче килеҫҫӗ пӑхӑ. Капӑрлатнӑ кил таврашӗ ача-пӑчана ҫеҫ мар, аслисене те тыткӑнлать. Пӗри фото ӳкерӗнет пулсан, тепри пепкипе пӗрле тӑвайккирен ярӑнма васкать кунта. Ҫак ялти тӗлӗнтермӗше нумай ҫӗртре курма ҫук. Шӑнкас ялӗнче чӑнах та ҫакӑн пек ҫемье кашни ҫулах, Ивановсен ҫемйи, кашни ҫулах ҫакӑн пек Ҫӗнӗ ҫул парни тӑвать хӑйсен ялӗ валли. Ҫакна кӑҫал та интернетра курсассӑн Килсе курмасӑр чун чӑтмарӗ. Ку чӑваш Голливучӗ пек пӳрчӗ ялтӑраса тӑрать. Ҫӗнӗ ҫул туйӑмӗ тата пысӑкланса пырать. Чӑваш Ен тӗп хули те ҫулталӑк уявне хатӗрленсе капӑр тум тӑхӑнчӗ. Шупашкар урамӗсем тӗрлӗ ҫутӑсемпе ялкӑшаҫҫӗ. Хӗрлӗ лапамре наци культурипе эрешӗсене тӗпе хурса йӗркеленӗ ҫӗнӗ арт-объект кашни ҫынна хӑйне евӗрлӗхӗпе илӗртет. Юрлас килет, ташлас килет кунта. пӑхсассӑн. Савӑнас килет. Мана кунта питӗ килӗшет, пит чипер. Ытларах килӗшет, конечно, тухья. Ачасем унта пурте сӗн ӳкереҫҫӗ. Эпир те ӳкертӗмӗр. Питӗ лайӑх. Ача-пӑча лапамӗ, капӑрлатнӑ чӑрӑш, тӗрлӗ ҫутӑпа илемлетнӗ йывӑҫсем. Ҫакӑ йӑлтах хула ҫыннисемпе унӑн хӑнисене уяв туйӑмне парнелеме пулӑшать. Эпир ҫак хитрелетнине килес ҫула валли концепци ҫирӗплетнӗ май тунӑ. Килес ҫул эпир хамӑр хулана ӗнтӗ Шупашкар хулине тӑратасшӑн ӗнтӗ Раҫҫей Федерацийӗн Ҫӗнӗ ҫул столици ятне илме. Пӗлетпӗр ӗнтӗ кашни ҫул пӗр-пӗр хула ҫавӑн пек ята илсе унта вара тӗрлӗ енлӗ туристсем килсе питӗ интереслӗ мероприятисем ирттерӗҫ. Тӗп лапамра ҫеҫ мар, хулан ытти районӗсенче те асамлӑх хуҫаланать. Максим Горький ячӗпе хисепленекен скверта, сӑмахран, ҫутӑ аркӑсен сӗмӗ тавралӑха илем кӳрет. Раштав уйӑхӗн 30-мӗшӗччен студентсен скверӗнче «Амазония» этнокомплексра хушма капӑрлӑхсем ҫуталӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Семенов.